Amen. E glwar a Die, legliz. E mo salie zot tou dan le nom de Zezi. Amen. E mo remersie Lesegner Zezi, amen, pou se privilez ki donn mwa pou aport set parol. Amen. E kouma toultan mo kontan dir, se pa mo parol, amen, se laparol de Die. E mo kapav asir ou ki avan mo aport set parol, Die finn koz avek mwa. Amen. Li koz ar mwa avan. Koz ar mwa, set parol li pou mwa avan. Amen. E mo dir osi mersi le frer Bibi, ki la finn donn mwa se privilez osi pou kapav, amen, pou aport set parol. E la, se matin, mo pa pou tarde, e le tit ki Lesegner Zezi finn met lor mo leker se matin, se Res dan larch. Amen. Res dan larch. Nou pou al gete, nou pou detaye inpe ki savedir res dan larch, tousala, nou pou al gete, pou ena bann ti ankourazman, tousala. Amen. Les nou tourn nou Labib, san pli tarde, dan Matie, le sapit 24, le verse 38 a 39. Matie, le sapit 24, le verse 38, li dir, "Car dans les jours qui précédèrent le déluge, les hommes mangeaient et buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants, jusqu'au jour Noé entra dans l'arche." Le verset 39, li pou dir, "Et ils ne se doutèrent de rien jusqu'à ce que le déluge vint et les emporta tous, et il en sera de même à l'avènement du Seigneur." Kouma la nou trouve, frer e ser, nou tou konn listwar de Noé. Amen. Kot la, Lesegner ti fini dir li, be, later, bann zom pe pese, be, ale, al prepar enn larch, parski mo pou sov twa ek to fami. Amen. Kan nou pou get dan Zenez, sapit 6, verse 9, nou pou al konpran kifer Zezi, nou pou dir Zezi, li finn, amen, swazir Noé. Nou pou al gete kifer, parski ti ena plizier zom sa zour la, ti ena plizier fami sa zour la. Me kifer dan sa tan la, inn swazir zis Noé? Amen. Les nou tourn nou Labib dan Zenez, sapit 6, le verse 9. Li pou dir, "Voici la postérité de Noé. Noé était un homme juste et intègre dans son temps. Noé marchait avec Dieu." Amen. Donk, frer e ser, mintnan nou al konpran kifer Zezi finn swazir Noé. Ou kone kifer? Parski Noé ti enn om zis e integ. Se parski Noé, dan sa letan la, pandan ki lemond ti pe deroute, pandan ki lemond ti pe, kouma dir, sakenn divage dan so pese, pandan ki sakenn ti pe trouv bon pou viv dan lepese, Noé, li, li finn trouv bon pou mars avek Die. Amen. Donk, frer e ser, se matin, mo pou ankouraz ou, si ou anvi et sove, si ou anvi ki, kouma dir, ou ena lavi eternel, se nou bizin kontign mars avek Die. Kan nou dir mars avek Die, se la nou dir nou les Die gid nou pa. Kouma Bondie gid nou? Se par so parol. Kan nou tann so parol, amen, nou kapav pe met li an pratik, kouma le frer Francenio finn dir. Nou pa zis bon, nou pe ekoute, me nou met an pratik, nou viv set parol. Amen. Donk, frer e ser, se matin, mo pou ankouraz nou tou ki la, ki nou kapav kontign mars avek Lesegner. Amen. Noé pa'nn mars avek Zezi zis pou enn sertin tan. Non, non. Noé inn mars avek Zezi, amen, depi toultan. Amen. Linn reste ziska le deliz finn arive, linn kontign reste. Amen. Mwa, mo sir, kom toultan mo dir sa, amen, mo sir ki, li pa dir dan Labib, me mo sir ki lemond ti pe rod sedwir Noé. Sa tan la, hein, letan ki Noé ti pe viv, mo sir ki zot ti pe fer tou pou sedwir Noé. Mo sir sa. Parski, kouma la, aster la, kouma nou pe viv, amen, nou osi nou sibir bann tantasion. Imazinn ou, Lesegner Zezi, kan li vini, amen, lediab finn tant li. Aster, imazinn ou, Noé, enn sinp om, kifer lediab pa pou tant li? Mo sir ki lezom inn fer tou pou sedwir Noé. Mo sir lor la sa. Amen. Me se matin, mo pou dir ou, pep de Die, fer bien atansion a nou, ki lediab, kan li vinn sedwir nou, nou pa rant dan sa riz. Amen. Dan Deteronom, le sapit 11, verse 16, li pou dir nou, "Gardez-vous de laisser séduire votre cœur et de vous détourner de servir d'autres dieux et de vous prosterner devant eux." Amen. Fer bien atansion, legliz. Fer tre, tre bien atansion. Amen. Ki la, lediab pou vinn sedwir ou leker. Lediab, li pou atak zis ou leker, li. Li pou atak ou leker mem, parski ou leker la, Lerla nou dir, "Ayo, mo leker pe dir mwa sa, mo leker pe dir mwa sa, mo leker pe dir mwa sa." Non, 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 frer e ser. Fer tre, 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 tre bien atansion. Amen. Osi, ou bizin fer bien atansion, parski pou ena boukou, boukou, boukou ki pou vinn dir ou li dan laverite. Fer tre, tre atansion, frer e ser. Ena boukou legliz pou leve. Ena boukou fos legliz pou leve. Ena boukou, boukou pou leve sa. Dayer, nou fini koumans leve. Nou dir ou Zezi isi, Zezi ar nou, Zezi isi. Me kan ou get laparol, a okenn moman ou trouve ki Zezi li pa la. Ou trouve kan ou get laparol, ou get an akor avek, amen, avek Labib, ou al trouve ki la, zot pa dan laverite. Amen. E ou kone, kan Noe ti pe mont sa bato la, sa larch la, mo panse, hein, mo panse, se pa dan Labib, mo panse ki ti ena dimoun ki ti pe rod imit larch. Eta Noe, mwa, mo si mo fer pou mwa, mo pa rod pou twa, mwa. Mo rod pou mwa, mwa. Parey kouma zordi, enn ta fos legliz pe dir, "Eh, mwa, mo legliz de verite." Parey. Amen. Me kifer mo pou dir zot sa la? Boukou inn mont larch, inn imit, mo panse, hein, ena inn rod imit larch. Zot inn imit larch, fer parey, les laport la ouver, tou parey, zot inn rod fer kouma larch. Savedir zot panse, zot pou viv lavi a la debos, me selman zot koumans zot larch, si zame Noe pe dir vre, zot rant dan larch, zot pou sove. Me, ena enn gro me. Ou kone kisannla ti ferm laport di larch? Sete Die limem. Me sa bann la, kan ledeliz vini, Noe rant dan bato, laport li ferme par Leternel Die. Me sa bann la ki'nn imit larch, ki'nn esey imit larch, sa ki apel fo Kris sa la, ki'nn imit, esey imit larch. Mo sir, si zot les laport ouver, dan lebi ki, we, bato la pou ale. Me zot pa ti kone ki sel laport ki Die pou ferme, se sa larch de Noe la. Me malerezman, malgre zot kapav imite, deliz vini, zot reste, bato koule. Amen. Donk, li parey pou nou lavi spiritiel osi. Li parey dan nou lamars kretien. Pou ena boukou pou vinn dir, "We, legliz, isi legliz de verite isi. Isi Zezi isi. Isi nou mars ar Zezi isi. Vini, vini, vini." Me mazinn bien, lepou kan li pou vini, li pou vinn sers so epouz ki pre, ki ena delwil avek li. Amen. Parski kan ou get dan Mark, le chapitre 13, verset 22, li pou dir, "Quand il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes, ils feront des prodiges et des miracles pour séduire les élus s'il était possible." Fer bien atansion, legliz. Lediab pe fer tou pou sedir nou. Parski kifer, se nou ki lezeli, se nou ki konn laverite, se nou ki ena laverite, se nou ki posed set verite an nou. Amen. Se noumem bann eli la, se noumem sa. Lediab pou fer tou pou sedir nou. Mo pou ankouraz ou ki la, nou tou ki la, res dan larch. Pe inport ki kapav pe arive, res dan larch. Amen. Ou kone dan larch, pa ti bon pou reste. Amen. Dan larch pa ti bon. Amen. Dan larch, ti pi, ti santi pi. Ou kone kifer ti santi pi, se ti so zanimo ladan. Amen. Dan larch, pa ti ena liberte. Parski kifer, ou antoure zis otour sa bato la, ou pa gagn sort andeor. Amen. Ou res zis dan sa bato la, ou pa gagn sort andeor. Ou pa ti ena tout liberte. Amen. Dan larch, amen. Me selman enn zafer ki ou kapav sir, me kan ou pou dan larch, ou pou et sove. Kapav pou santi pi, wi. Kapav pa pou ena tout liberte. Wi. Me selman enn garanti ki nou ena, nou pou et sove kan nou pou dan larch. Kan mo pe dir dan larch, dan letan modern, mo pe dir pep de Die, res dan legliz, pa abandonn Zezi. Kone kot ou pe apoz ou leker se matin, legliz. Kone kot ou pe apiy ou leker se matin. Di moman ou sot dan larch, amen, lediab li pou touy ou, lediab li pou egorz ou. Mo kapav dir ou, mo trouv, mo pa boukou lontan dan legliz. Amen. Mo 6 an dan legliz, 6 an. Me dan 6 an ki mo trouve dan legliz, boukou inn kit larch. Mo kapav dir ou, zot ti panse zot pe al dan vre larch. Mo kapav dir ou, kan inn sorti, lediab inn egorz zot. Labib li dir ou lediab li pe serse pou egorze, kisannla li pou devore. Amen. Fer bien atansion, frer e ser. Ou ki pe tann se mesaz, lediab pa kontan ou. Lediab, li pe anvi fini avek ou. Lediab pe anvi egorz ou. Lediab pou fer tou pou tir ou dan laprezans de Die. Me napa ekout so lavwa. Napa ekout lavwa di diab. Amen. Me ekout lavwa Zezi. Dan sa mond perdi la, dan sa mond ki pe al aladeriv la, dan sa mond ki pena moral la, kontign res integ e kontign mars avek Die. Pa les ou koronpi par les choses de ce monde. Pa les ou sedwir par les choses de ce monde. Les choses de ce monde pou amenn ou ver lanfer. Res atase avek Die, legliz. Amen. Kan nou pou get dan Actes, le chapitre 2, le verset 46, li pou dir, ils étaient chaque jour tous ensemble, assidus au temple. Ils rompaient le pain dans les maisons et prenaient leur nourriture avec joie et simplicité de cœur. Amen. Ki nou demer ansam an tou tan, frer e ser. Ki nou kapav demer ansam an tou tan. Parski dan Larg, zot ti demer ansam. Pa ti ena, mo pe ale, mo pe sot dan bato, mo pe ale, mo. Get to zafer, Noe, mo pe sorti. Mo sir ti ena problem dan Larg. Kot ena dimoun, ena problem. Amen. Kot ena dimoun, ena problem. Amen. Me la, mo pou dir zot, frer e ser, res dan Larg. Ou frer, ou ser dan legliz pou bles ou. Me res dan Larg. Pa kit Larg. Ou, Labib dir, si li depann lor twa pou et anpe avek tous, fer li. Swa anpe avek to frer, to ser. Parski si pena lape, parski kan ou trouve la, nou lir dan Actes 2:46, ils étaient chaque jour tous ensemble. Si nou anvi trouv kiksoz pase dan legliz, si nou anvi trouv bann zam et sove, res ansam, res dan Larg, dan linite, frer e ser. Parski si nou pa pou res dan linite, lediab, mo fini dir ou, li pe tap lame laba, e lot kote, li pe touy enn par enn, seki dan semond, seki dan so lame, li pe deza touy zot. Amen. Ki kiksoz pe sedwir ou se matin? Amen. Ki kiksoz pe retir ou dan Larg? Kan ou lir dan Romin, le chapitre 8, le verset 35, li pou dir ou, qui nous séparera de l'amour de Christ? Sera la tribulation, ou l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou le péril, ou l'épée? Amen. Ki pou separ ou lamour avek Zezi? Ki pou elwagn ou avek Zezi? Ki pou tir ou dan Larg? Se matin, legliz, mo pou ankouraz ou. Kan Zezi avek nou, aret trouble. Aret per kan Zezi avek ou. Kan la ou pe trouv bann tantasion pe vini, kan la ou trouv tou pe vir ledo avek ou. Amen. Res dan Larg, aret trouble. Parski ou kone kifer, dan Zozie, le chapitre 1er, le verset 5, li pou dir, nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Zezi pa pou abandonn ou. Zezi pa pou deles ou si ou res dan Larg. Si ou res dan Larg. Kisannla pou vinn kont ou si ou res dan Larg? Dernie verse ki mo pou lir, apre kwa mo pou termine. Amen. Psaume 27, le verset 14, li dir nou, espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Li redir, espère en l'Éternel. Espère en l'Éternel ce matin, legliz. Fortifie ou. Amen. Espère dans l'Éternel. Espère dans Jésus. Amen. Espère dan li. Savedir esper, met ou konfians dan Zezi, legliz. Met ou konfians. Na pa met ou konfians dan lom, pa met konfians dan mwa, mo pou bles ou, mwa. Me met ou konfians dan Zezi. Ki pou separ ou dan larg? E mo kapav dir ou kouma ou met enn lipie andeor dan larg, lediab pou sot sa lipie la premie. Kouma li sot sa lipie la, ou lekor vinn answit. Kouma lekor la vini, li sot ou lagorz. Fer bien atansion, legliz. Amen. Lediab pa kontan ou. Lediab anvi fini ou. Lediab anvi amenn ou ansam brile dan lanfer. Me res dan larg, dan linite, ansam dan frer, dan larg. Amen. Imazine, ou kapav legliz Terre Rouge, ou kapav legliz Vacoas, ou kapav legliz Grande Rivière, ou kapav legliz Bambous. Me nou dan mem larg, legliz. Nou dan mem larg. Amen. Nou kapav dan diferan batiman, me nou dan mem larg. Res demer linite, dan linite, legliz. Na pa les divizion rant dan ou leker. Na pa les lediab vinn koz avek ou leker. Amen. Na pa les lediab kous a laport de nou leker. Amen, legliz. Mo pou ankouraz nou tou ki la. Res dan larg. Amen. Lesegner Zezi, li pe vini a gran pa. Lesegner Zezi, li pe vini a tre, tre gran pa. Eski ou pre se matin? Eski kan deliz pou desann, eski ou pou dan larg, dan le veritab arg? Amen. Se matin, legliz, mo pou ankouraz nou tou ki la, kontign persevere. Na pa abandonn nou lamars kretien. Amen. Zezi inn mor pou ou lor lakrwa, pou pese. Amen. Pa fer leker Zezi fer mal. Amen. Kan ou pe vir ledo, kan ou pe detourn ou de laparol. Amen. Vwala le mesaz ki Lesegner finn met lor mo leker se matin. Amen. Mo pas lareinion a laser Suzanne.